Stare ruiny. Fura nam się coś sypie. Serio, jest taki hałas w samochodzie. O właśnie, teraz będzie jeden sprawdzał, co jest grane. Dobra, idziemy troszkę pozwiedzać teraz. Jesteśmy w wiosce. What's the name of this village? Szech. Się tego czasem zastanawiam właśnie, czy jestem mądry. Jestem na środku jakiejś pustyni z gościem z karabinem. Jeśli bym miał czas, no to by mnie nawet nikt nie znalazł już. Dobra, tutaj pani zgodziła się, żebyśmy zobaczyli, jak to wygląda. Zobacz, jak żyją nomadzi w Somalilandzie. Tutaj jest kuchnia. Zobaczcie, tu właśnie jest, to jest kuchnia, tam widać, że się dymi ze środka. To jest główne takie chyba ich miejsce, gdzie śpią. Pani powiedziała, że nam chce pokazać. Także fajnie. Okej, czyli 30 minut stąd muszą iść z osiołkami po wodę i 30 minut wracać. No ale jestem zdenerwowany. Bardzo jestem zdenerwowany. Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku z Somalilandu. Jaki jest plan na dzisiaj? Tego Wam nie powiem, bo sam nie wiem. Z kierowcą jedziemy gdzieś do jakiejś wioski w górach. Jest jakieś podobno wyjątkowe miejsce. Co tam będzie? Zobaczycie w tym odcinku. Nie będę zdradzał ze względu na to, że nie wiem. Czas pokaże. Ale z tego co wiem, co widzę tutaj codziennie, jeśli widzieliście poprzednie odcinki, to wiecie dokładnie, że codziennie coś ciekawego się dzieje. A jeśli jeszcze nie widziałeś lub nie widziałaś jakichś poprzednich odcinków, które już były z Somalii, to jest dokładnie szósty, że było 5 odcinków już, to zapraszam serdecznie sprawdzić każdy, bo każdy jest wyjątkowy, każdy ma coś fajnego do zaoferowania. A jeśli już widziałaś, zostaw subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, bo warto wspierać mnie i moje podróże. Za mną most, który ma ponad 780 lat. Właśnie też zbudowany też tutaj jeszcze przez Turków. Przed chwilą z tego co słyszałem. Do środka nie możemy wejść niestety, że tylko stąd mogę go pokazać. Tam możecie zobaczyć duży Koran na rondzie. Jedziemy już od 2 godzin. Powiem Wam, że droga miazga. Teraz działa akurat w górę i za chwilę zaczynamy jakiś tam trekking, jakiś ładny punkt. Ale ogólnie nie wesoło się jechało, nie ma co gadać. No jesteśmy już dość wysoko i przyjechaliśmy na viewpoint. O, ale kaktus fajny. Fura nam się coś sypie. Serio, jest taki hałas w samochodzie. O właśnie, teraz będzie jeden sprawdzał, co jest grane. Ale coś rąbnęło na pewno w lewym kole, w zawieszeniu. Jest jakiś kolejny punkt widokowy. Aha, to jest punkt widokowy? No. Co to jest takiego? No ładne góry, no nie ma co, ale no. To wszystko. Ciekawą sprawę mi teraz opowiedzieli. Jest tutaj droga. Tam się ciągnie taki szlak. Powiedzieli, że to jest tak wąska droga, że tylko można było jechać w jedną stronę. I po prostu było to tak, że w ciągu dnia jechało się w jedną stronę, a jeśli chciało się pojechać w drugą, to można było tylko w nocy wracać. I tak jak widzę tą drogę, to w nocy wracać trzeba było. Ciężko mogło być, bardzo ciężko.
Idziemy tu troszkę pozwiedzać teraz. Jesteśmy w wiosce. What's the name of this village? Szech. O, co tu jest? No. To jest miejsce, gdzie brytyjska kolonia tutaj, żołnierze brytyjskiej kolonii mieszkali do 1960 roku. No bo wtedy właśnie już, wiecie, już skończyła się kolonizacja. Tak jak wam mówiłem w jednym odcinku, tutaj Somaliland był pod władaniem kolonii brytyjskiej, a reszta Somalii kolonii włoskiej. Stare ruiny. Hello. Ja też się czasem zastanawiam, czy nie wziąłem sobie tutaj przypadkiem za dużo dni w tym Somalilandzie, bo to, co tam dzisiaj mi pokazują, co mnie to obchodzi w ogóle. Ale dobra, pamiętam, że to jest jakieś historyczne miejsce, chcieli pokazać. To niech będzie. No ale wiecie, mnie tam bardziej interesuje coś, co się dzieje w mieście, także tutaj jeszcze gdzieś teraz idziemy pozałatwiać coś, bo idziemy później na jakiś trekking. Tak w ogóle musicie wiedzieć, że tutaj mają takie dość wysokie góry, bo najwyższy szczyt w Somalilandzie ma 2400 metrów. Wyższy niż w Polsce. No, ale później wracamy do Hargeisa i tam jest kolejna część dzisiejszego planu, co dzisiaj robić i co wam pokazać. I oczywiście partnerem dzisiejszego odcinka i tego kanału jest SFD. Oczywiście na wszystkie produkty od SFD na hasło Pajak SFD macie zniżkę 10%. Że polecam, białko znajdziecie we wszystkich sklepach stacjonarnych w całej Polsce, a także online. A już niedługo nowe produkty Wojownika. Polecam wam białko Wojownika oczywiście, już niedługo wychodzą nowe produkty, 4 nowe produkty, które wydajemy wspólnie z SFD. Już nie mogę się doczekać. Myślę, że wam się spodobają. Dobre jest też to, pytam się ich, o której wczoraj skończyliście. A, tak wiecie, ominęli troszkę temat. Mówię, no dobra, no to ile spaliście? Kierowca mówi, ja 3 godziny. A ten policjant z nami mówi, ja to nie spałem jeszcze w ogóle. No, ale to już mi się tu w samochodzie trochę usypiało, ale takie dziury są, że nie było szans, żeby pospał. Dobra, przejdźmy na herbatkę, napicie herbatki z lokalsami. Herbatkę przynieśli. Czekamy na stolik. To jest herbata z mlekiem z wielbłąda i z dużą ilością cukru oczywiście, bo tu się cukier daje do wszystkiego masowo po prostu. Bardzo, bardzo wtedy jest słodkie. No i fura nam się tak zrypała, że trzeba naprawiać. Coś się stało w tym kole. Widzieliście kiedyś, jak Somali flamingi wyglądają? Traina. Taki żarcik. No, my przyjechaliśmy właśnie na obiad, na rybkę. Wróciliśmy do tej miejsca. O, jeszcze kawałek rybki został pod stołem. No, wróciliśmy tutaj na obiad, a później jedziemy do Hargeisy. Z powrotem wracamy do stolicy. Z takim widoczkiem, tylko trochę odpływ jest. Zatrzymaliśmy się kupić mleko z Blonda. Sprzedają tutaj nomadzi. How much is for 1 liter? $1. $1 1 liter, eh? Yeah. But this is camel meat or goat meat? Come on. Camel, okej. No i koleś się zaczyna śpiewanie. I cyk, świeżutkie mleko. Prosto z bańki. Ale mi ono nie smakuje, szczerze mówiąc. To wielbłąda. Zdecydowanie jak człowiek jest przyzwyczajony do takiego krowiego mleka, które jest słodkie, to później jest dużo gorsze. Siemanko, siemanko. Rozpoczynam swój kolejny dzień w Somalilandzie. Jest to w sumie kolejny i ostatni dzień tutaj.
Wygląda na to, że jutro lecę już do Dżibuti. Jeszcze wam pokazać trochę miasta, a później lecimy gdzieś. Jedziemy. Ale gdzie dokładnie to sam nie wiem, bo powiedzieli, że tak jakąś nazwę jakiejś wsi tam wymienił, że chcesz mi pokazać coś tam jeszcze. Że zobaczymy, co mi tam zaplanowali dla mnie dzisiaj. W ogóle przed chwilą myślałem o tym, że na pewno będę musiał wam nagrać taki odcinek z podsumowania z takich moich przemyśleń na temat podróży tego, na temat... Dobra, policja jechała, musiałem opuścić. Na temat tego, jak to biuro trochę mnie oszukało, nie ma co gadać, ale to też był mój błąd, ponieważ no nie dopilnowałem wszystkiego tak, jak miałem dopilnować. Także to mnie trochę zdenerwowało. No, na pewno muszę wam o tym nagrać, żebyście się nie dali zrobić tak, jak ja dałem. Bo myślę, że mogłem z jakieś $1000 jeszcze oszczędzić na tej podróży, bo i tak mnie kosztowała bardzo dużo pieniędzy. No, a wydałem je po prostu niepotrzebnie, no. I to było takie trochę niefajne. No. Ogólnie powiem tak, uważam, że jeśli ktoś z was wybiera się w te rejony Mogadiszu, z tego co oni chcą pokazywać, bo dużo nie chcą pokazywać, wystarczy spędzić 2 dni i spokojnie. No, I record myself, don't worry. No, właśnie mówi, że ich nie nagrywał. No, wystarczy tam spędzić 2 dni, zobaczycie wszystko to, co ja wam pokazałem w ciągu tych 3 odcinków czy 4, co tam nagrałem. Dodatkowo w Somalilandzie też spokojnie wam wystarczy na 2 dni. Ja sprzedałem takie tripy 3-dniowe i to też spokojnie wystarczy, no bo tak naprawdę wczorajszy, dzisiejszy dzień to już jest trochę kombinowanie. I powiem wam tak, na tripach, który wykupiłem na 5 dni tutaj do Somalilandu, pierwszy dzień totalnie nic, pokazanie mi miasta. Ostatni dzień to będzie pewnie miał odwiezienie tylko na lotnisko, a zapłaciłem za 5 dni. Ale to wam wytłumaczę jeszcze w jednym odcinku dokładnie, jak to wyglądało, bo nie chcę w tym odcinku o tym opowiadać. Wolę to już później po całej tej podróży podsumować. Kolejny mówił, co go nagrywam. Będziemy się, że chyba ich kręcę, zaraz siedzę. No, tak to jest. No i kolejna sprawa, teraz właśnie się go pytam, co będziemy robić? No ja mówi, że no jedziemy tam jakieś 2 miejscówki, wrócimy koło 12. Ja mówię, no dobra, no i co jest na dalszą część dnia, no bo wiecie, ja zapłaciłem za to, że on mnie wozi cały dzień. On mówi, no nic. Czyli już wiecie, sam sobie tu zostaje. Znaczy wiadomo, no tutaj od razu wam mówię, podkreślam jeszcze kolejny raz. Tutaj nie trzeba mieć ochrony, no. Jak jedziecie poza miasto, no to oni mi to tak tłumaczyli, że to trzeba, bo jak nie, to się łapówki płaci i tak dalej, ale tu nie trzeba mieć, tu kompletnie, tu jest bezpiecznie w mieście. No ale jestem zdenerwowany, bardzo jestem zdenerwowany. Dobra, już powiedziałem, że potrzebuję magnes dla rodziców i dla brata. I właśnie próbuję ogarnąć. Sam mówi, że nie wie, gdzie można to kupić. To nie jest takie popularne, że ludzie to kupują. Wiecie, no, turystów za wielu nie lata. Chociaż do Somalilandu dużo więcej niż rzeczywiście do samej Somalii. No ale dzwoni do szefa biura i próbuje mi to ogarnąć. Powiedziałem, może mi zależy. Ciekawe, co to jest. Jedziemy poza miasto i już mieliśmy parę kontroli. Wiecie, tutaj co jakiś czas jest kontrola i wiecie, jak widzą, że jest z nami ten policjant, to wczoraj na większości od razu nas puszczali. Dzisiaj już jest trochę inaczej. Dzisiaj sprawdzają za każdym razem kierowcy dowód i prawko. Już 3. raz teraz muszę się zatrzymywać i pokazywać. A przejeżdżam jakieś 15 km, może 20. Jedziemy teraz takimi zadupiami, że szok po prostu. Jak będę miał właśnie okazję pokazać wam, jak wyglądają te namioty, w których żyją tutaj nomadzi w Somalilandzie, to wam pokażę. O! Na środek drogi nam wyszedł wielbłąd.
lokalny sklepik. Zatrzymaliśmy się jeszcze na jednej wsi, która jest naprawdę po środku niczego. Ze sprzęcikiem oczywiście łazimy, że można było nagrywać. Powiedzieli mi, że jak gdzieś się zamiast tu wyjeżdża, to po prostu trzeba. Tutaj normalnie stał wcześniej namiot nomadów. Pokażę wam później, może się uda gdzieś pokazać, jak to wygląda. No zobaczcie, jak wygląda mała wieś. Po prostu parę domków na krzyż. Z głównej drogi jechaliśmy tu jakieś pół godziny. To spoko, no może z 20 minut. Tutaj mały lokalny sklepik. Zobaczcie, co jest w środku. A jakieś takie podstawowe rzeczy. Chłopaki przyszli zobaczyć, bo ciekawi, co ja tu robię. Pewnie nie widzę tu za często białego. Hello. Hello. Chcesz zobaczyć środka? Tutaj. Hello, assalamu alaikum. Tutaj wygląda środka, zaprosili nas, żebyśmy sobie z nimi usiedli tutaj. I coś sobie gadają. A, herbatka będzie podawana. Herbata z mlekiem. Dostaliśmy herbatkę z mlekiem, z wielbłądem oczywiście. Pijemy sobie tak z chłopakami. Tak, herbatka jest oczywiście bardzo mocno przesłodzona. Oni tu lubią bardzo słodkie pić. Mówią, że to jest taki Red Bull. I cena za kubek to jakaś złotówka. Znaczy za szklankę herbaty. No, herbatka wypita z chłopakami. Pogadane trochę. Znaczy pogadane, wiecie. Oni gadali po swoją. Mój przewodnik mi... O, jaszczura. Mój przewodnik mi tłumaczył na angielski oczywiście. No ale jesteśmy na niezłym zadupiu. Nie ma co gadać. No ale później powiedziałem im, żebyśmy właśnie pojechali do miejsca, gdzie żyją typowo namadzi, w tych namiotach i tak dalej, gdzie tylko wypasają kozy albo wielbłądy. I chcę wam pokazać, jak to wygląda. Nie wiem, powiedzieli, że zapytają, czy damy radę wejść do środka. To się okaże wszystko. Ale patrzcie, konkurencja jest, bo tu jest jeden sklepik, a obok drugi. Ten lepiej wyposażony, zdecydowanie. Mam tylko nadzieję, że po herbatce z mlekiem wielbłąda nie przyciśnie. Bo mleko wielbłąda tak właśnie działa, że robi od razu, wiecie, robi miejsce na to, żeby, przygotowuje do zrobienia miejsca, o, w żołądku. Dobra, przyjechaliśmy na taką typową wieś, takie, nie wiem, czy mogę powiedzieć, widzicie tutaj odgrodzone wszystko moje jakby płotem i tu żyją namadzi właśnie. Ognisko się pali, osiołek, krowy. Chciałem zapytać, czy mogę tu pokazać to. Dobra, tutaj pani zgodziła się, żebyśmy zobaczyli, jak to wygląda. Zobaczcie, jak żyją nomadzi w Somalilandzie. Aha, patrzcie, tutaj jest kuchnia. Can I look there? Zobaczcie, tu właśnie jest, to jest kuchnia, tam widać, że się dymi ze środka. Tutaj gary. Ale fajnie, że takie coś mogę zobaczyć. Tutaj jest drugi połowę. What's this? They put on the donkey. A, for donkey. Okej. Then we butter. Okej. Tutaj zbierają właśnie. Tutaj jest magazyn z jedzeniem. Tak, tutaj możecie zobaczyć, tutaj krowy się pasą. Tutaj dalej właśnie suszy się pranie. A tutaj jest główny taki chyba ich miejsce, gdzie śpią. Tak mi się wydaje. O, tutaj też kolejna zagroda. Tutaj dzieci. Kolejna zagroda dla zwierzyny. Tam kolejna zagroda. They sleeping here? Yeah. It's the main room. Can I go look? Or... Yes? Oh, thank you so much. Yes? Pani powiedziała, że nam chce pokazać. Także fajnie.
O, tu bardzo ciemno. Wow, Tutaj tak śpią. O, tu łóżko nawet mają, to że mają spoko. Wykładzina jakaś. O, i to mają dobrze zrobione. Tutaj pokój chyba z boku. Dzieci jeszcze. Hello. No i tutaj możecie zobaczyć. Tutaj jest typowo dla kus zagroda. Wszystko zrobione z patyków, tylko i te patyki są właśnie takie z kolcami, żeby chroniły. Ale to jest ciekawe. Ci ludzie sobie tak tu żyją. Po środku niczego totalnie. Widać, że tam mają zrobioną toaletę. Ciekawe to jest. Mały koziołek. Ale tutaj mają pozbierane siano właśnie, czy słomę bardziej, dla tych zwierząt. Ale to jest ciekawe, jakie to jest inne życie. Wyobraźcie sobie żyć w takim miejscu. Jesteście zdani sami na siebie, na zwierzynę, na to, co wyhodujecie sobie. Wodę trzeba dostarczać też na pewno skądś, jakieś rzeki. From where they take the water? There's any river here somewhere? بيا كده شانه is well. Okej, dobra, tam gdzieś dalej jest studnia wykopana i stamtąd mają, że donoszą po prostu tutaj. Także mają w miarę spoko. لكن مالي ماشي good bring the donkey. Okej. O, no, czyli na osiołkach po prostu ruszają tam. How many kilometers they have to go through the water? انت ساعه ولا ساعه halkee ماشي بيا waxaa loo socdaa saacad bar la sii socday bar la soo socdo waa 30 saacad minutes to go 30 minutes to go. Okej, czyli 30 minut stąd muszą iść z osiołkami po wody, 30 minut wracać. Pytamy się teraz jeszcze tutaj, ile zwierzyna kosztuje. To pani powiedziała, że za tego byczka, za byka trzeba było dać $400. Za osiołka $200. Ta koza kosztuje około 60, bo wczoraj tam, nie wczoraj, przedwczoraj na tym targu właśnie w okolicach Hergezy pytaliśmy. Ale to jest ciekawe naprawdę. Pierwszy raz jestem w takiej wiosce nomadów i to, żebyście wiedzieli, to nie jest żadna wioska nomadów, która jest zrobiona pod jakichś turystów, bo tutaj nie ma czegoś takiego w Somalilandzie, że pod turystów po prostu jedziemy do miejsca, do którego teraz jechaliśmy. Bye bye, thank you. I oni się tu zatrzymali, bo ich poprosiłem, że chciałbym zobaczyć jakieś domy nomadów właśnie, żeby wam pokazać. I się udało. Super. Dobra, no to było mega naprawdę. Jednak widziałem już w paru krajach nomadów. I no, to jest totalnie inne życie. To jest sztuka przetrwania, tak wam powiem. Bo to na pewno nie jest lekko, jak mieszkacie w miejscu, gdzie nie ma nic dookoła. Zajmujecie się wypasem bydła po prostu, uprawą czegoś i trzeba żyć. Ci jak tutaj mają też 30 minut tylko jaż, żeby iść po wodę. Nawet jeszcze nie jest tak źle. Na pewno jest wiele miejsc takich, wiele tutaj takich miejsc, gdzie żyją ci nomadzi, gdzie jest dużo gorzej i trzeba dużo dalej iść po wodę. Bo tutaj ogólnie no jest susza, bo widać, że ziemia jest niesamowicie sucha, no wysuszona na piasek. No ale jednak jakoś dają radę. Tak answer that. No i dojeżdżamy do miejscówki, której jechaliśmy. Mieliśmy na 45 minut, a jechaliśmy 2 godziny 45 minut. To przypomina miejsce, gdzie byliśmy z polem w Namibii. Też były takie miejscówki z takimi ogromnymi głazami. Ale to była tam miejscowa piękna. Na kempingu tam spaliśmy. Ja się tak czasem zastanawiam właśnie,
Czy jestem mądry? Jestem na środku jakiejś pustyni z gościem z karabinem. Jeśli bym mnie czasnął, to by mnie nawet nikt nie znalazł już. Camera, to był damage. No ale cóż, tak wyglądają przygody. Mamo, tato, nie denerwujcie się. Wiem, co robię. Chyba. Trzeba ufać ludziom. Prawdopodobnie nie wszystkim, ale tak to tak. W ogóle mi opowiadali teraz, że tu kiedyś lwy były, normalnie. O, nie lew, to koza. I że jest tu jaskinia jakaś. Patrzcie, jak to pięknie wygląda w ogóle. Cała ta natura tutaj i tak dalej. Niesamowicie. Podoba mi się to naprawdę. Myślałem, że jeszcze wyżej się spinam, ale tu już chyba jakiejś wioski nie będziemy wchodzić, czy prowizorycznej pewnie. Jakimś kamieniem po prostu. O, tutaj są te same właśnie obrazki, co tam widzieliście wcześniej, w wcześniejszym odcinku. Czy to normalnie też jacyś ludzie żyli ileś tam tysięcy lat temu w tej jaskini. Wiecie, jak to trzeba czasem udawać, że mnie to interesuje w ogóle. Przychodzę, przyglądam się. Wow. Tak naprawdę to sobie interesują jakieś takie rysunki, które tak naprawdę kto to wie, czy tego ktoś sobie nie namalował 20 lat temu, żeby zrobić atrakcję. Nikt tego nie wie. Chociaż może to było zadanie mojej Ali, ona by może coś rozkminiła, ona kiedyś studiowała takie coś. Patrzcie, jak tam się trzyma jeden kamień. Wróciliśmy już do Hergejzy. Będziemy coś zjeść. Coś lokalnego może. Obiadek mamy kurczaka. U kurczaka, ryż do tego awokado shake. Chciałem iść zobaczyć na targ, ale właśnie tam autobusy wjechały. Powiem wam, że jakoś tanio to tu nie jest, jakby wam się tak wydawało. Bo teraz zjedliśmy po pół kurczaka z ryżem i do tego po shake'u, to zapłaciliśmy po $6,5 na głowę, no to tanio nie ma. Siołek jedzie. Ale jestem zły, powiem wam. Moja cierpliwość naprawdę się tutaj kończy do tego biura, z którym przyjechałem. To, że go polecałem w drugi dzień, to na tym się skończyło i cofam to. Nie polecam mi to bardzo, ze względu na to, może zorganizowane mają spoko, ale to jak oni po prostu mnie oszukują cały czas. Jutro miałem wykupionego tripa na 5 dni oczywiście. Pierwszy dzień w Somalilandzie, godzinka przejścia przez miasto, powrót do hotelu. W piąty dzień odwiezienie na lotnisko. Ja mówię gościowi, to co ja zapłaciłem za 5 dni? Mogłem sobie wziąć na 3 dni. Czekajcie, mi właśnie pisze. Dobra, pisze jakieś pierdoły, że przecież mnie odebrali z lotniska.
nagram dla Was taki podsumowujący oczywiście odcinek z tego tripa, bo będzie trzeba, bo dużo pytań pada fajnych i tak dalej. W ogóle jak macie jeszcze jakieś fajne pytania, to weźcie też piszcie tutaj na dole, bo chciałbym odpowiedzieć na nie. Ale na maksa przesadzają. Serio na maksa, to jest oszustwo w biały dzień po prostu. Dobra, nic. Miałem jeszcze iść teraz właśnie z właścicielem tego biura na takie lokalne jakieś tańce i tak dalej, jakieś sranie w banie, ale stwierdziłem, że nie idę, bo mnie zdenerwował. Także pieprzę to. I co? W Kimę jutro lecę do Djibouti. Także zapraszam serdecznie na kolejny odcinek właśnie z Djibouti. Pozdrawiam serdecznie. Pamiętajcie o tym, że jeśli chcecie mnie wspierać, zostawcie subskrypcję. Lecimy po 500 000 subów w tym roku. A myślę, że spokojnie się to stanie. Mam takie kierunki zaplanowane na ten rok, że będzie nawet więcej. Pozdro.